Оттон Орто Халыма куоратыгар кулун тутартан саҕаламмыт детсад тутуута тэтимнээхтик бара турар. Бу туһунан салгыы көрүҥ. Орто Халыма оройуонугар барыта 12 оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтэ баар. Оттон куорат иһигэр үс уһуйаан, үһүттэн сэттэтигэр диэри саастаах 100% оҕону хабан үлэлиир. Манна эбии 75 миэстэлээх саҥа детсад тутуута кулун тутар ыйтан саҕаламмыта. Биир тээстээх бу тутаммыт уже крышатын үһэ үһэ перекрытиены уже хаптыбыт. Чердакка таххан үлүһүйдилэр уолтар. Уонна билигин июньга стяжкатын хаҕаламмыт уонна истиэнэтин утеплигин барытын хаҕалыахпыт. По графику олоҕу үчүгэйдик баран иһэбит. Обязательно утеплигин тас өттүттэн эмиэ уон сантиметр утепление буолар, ис өттүттэн 5 сантиметр утепление буолар. Ол аата несущий стенан 30 сантиметр ол аата баччакай буолар халыҥнаах утепление. Чэпчэки конструкциянан таҥыллан тутуллар саҥа объект күн бүгүн көҥдөйө бүтэн эрэр. Тутууга Дьокуускай куораттан ПК ДСА хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ 10 киһилээх биригээдэтэ үлэлиир. Мен бу икки сотум бэйэм туофу тиийи бүтэрбитим. Үлэтэ тон чэпчэки диэбэппин. Оттон үлэлиэххэ иһин. Бэйэм обязанным сварщик. Оттон хамир барытыгар көмөлөһөн сылдьабын. Тутуу матырыйаала алларынан айан суолунан толору кээмэйинэн тиэрдиллэн турар. Онон барыта этэҥҥэ бардаҕына, 2017 сыл төрдүс кварталыгар саҥа детсад кырачааннарга аанын тэлэччи арыйыаҕа. Александра Хабчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.